小柏拉沟多西。와, 이거 없어. 아니야. Og hérna og... Mísið, lýsald veik að gýra eitthlósi. Vat okkur hinga. Gólm, yhaksa teist. Sýnsið svo meil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sjál on 12 on kirjas. No ikka sinun on 12, sinun on 13. Vaatame siia. Okei, okay, jah, sinun on ka 12. Mul 99 ja ma olen neid proovinud. Need on palju paremad kui need jamad. Need jamad on need jamad. Need asjad. Mutta sä olet kallis. Se on sun kvaliteet seka. Hell yes. Ei knarattis. Kun mä näen ketäkin, kes mulle ei meeldi. Kun mä oleks väike ja olti keegi oleks mulle selle tuonut, siis mä oleks igavesti jutusunnan, kun sit näinud. Siis on meil selline imeline mõnus jääde. Ja tehtud, selle me tegime Karmin valiku retsepti järgi. I for the camera. Ja teda saad teda juhuta. Seega ma official YouTube koju täiesti kohutava soenguga. Seega ma teen seda lohti. Ja. Palju või miks ma selle video tegin? See oli nagu lihtsalt tellikaab oleks kogu aeg. Ma tegin mingi suvaka vlogi. Lootes, et see on naljakas, ilmselt see on täielik jama, aga kui te selle video siima on jälle ära vaadanud, siis auhind teile kõige tublima viitsija eest. See ka veider on see, et ma monteerin hetkel seda videot, mida te praegu vaatate, aga ja ma enam ei filmi oma nagu, sest see on nii kole. Kõik peab mul algama peaaegu A-tähega, sest et siis nad on kõige esimeste folderit hulgast sellest. A story on my current obsessions, mis tegelikult ei ole korrektne lapsed. Ja appikene uus vlogger on siis minu selle video monteerimise kaust. Seega enne, kui te jätkate vaatamist, siis lihtsalt tahtsin öelda, et vabandust, et see video lühike tuli. Või nagu otsalt ei pidanud, aga ma tahtsin midagi postitada enne, kui ma lähen väiksele puhkusele. Ning ma ka ei tea, kas ma saan seal puhkusele monteerida. Seega, jah, nüüd ei tule natuke aega videot ning ka Back to School Haul tuleb ilmselt pärast 1. septembrit. Aga, jah. Seega, ma just lõpetasin monteerimise ning kell on 11.08. Nii palju siis heal ajal magama minekust. Nii, minu juuksed on puhtad. Nüüd on plaanis ja ruisipsit. Kui ei tea, mis see on, siis see on üks mul lemmik asju peale tee. Aga hetkel ma tõesti ei vitsi teed teha, sest et meil on siin puru tee. Ja ma olen lihtsalt liiga väsinud ja liiga hirmunud, et kommentus tuleb minu juurde selle ajaga, kui ma seda teete. Aga muidu järgi ma olen seega, ma olen täna joonud ühe jäätee ja ühe teesega minuga on kõik korras.